G'day guys and gals. Here I am, got my Songkran shirt on. I pulled the sounder off the boat. That's gone out for repair. Don't know what went wrong with that. I got it going about a month ago and it just stopped again. And the PCP hopefully will be back in a couple of days by the weekend. There'll be another job to do. And of course he didn't do the job he said he was going to do for me, but you wouldn't expect anything different in Thailand. We had a nice lunch out today. I mean, all this way from the ocean, and I had beautiful crab rolls. And that probably cost me all of $1.50. And the water was free. Well, a couple of baht, not much. But at the Red Chair restaurant as usual, I mean, it's certainly the best we've got round here. Oh, and we've got a bit of rain today. We were told we're having heavy rain for 5 to 7 days, but that doesn't appear to have happened yet. I guess they're getting it in Bangkok, but not necessarily here. But here's my beautiful wife to talk to you. Good afternoon everyone สวัสดีค่ะทุกท่านเช้าวันนี้ลุงจอนมีเรื่องให้เล่าอีกแล้วค่ะแกเครื่องติดเครื่องหาปลาที่เราเรียกว่า Lawrence Fish Finder Machine ที่มันติดอยู่กับ GPS of the boat กับเรือเสียมาได้หลายเดือนแล้วค่ะแล้ววันนี้ก็เลยส่งไปให้กับช่างจูนที่สันทรายเพื่อตรวจสอบและเช็คและซ่อมค่ะเอาส่งทาง Carry Express แล้วก็ก่อนหน้านั้นเราก็ We had lunch at สันกำแพงโภชนาที่เดิมค่ะร้านโปรดของเราค่ะอาหารอร่อยราคายุติธรรมเปิดมาเกือบจะ50ปีแล้วค่ะมีชื่อเสียงมานานแล้วรับประกันด้วยคุณภาพของอาหารรสชาติอาหารและราคาและคุณภาพของแม่ครัวค่ะ Everyone overtakes me because I only drive at 50 now. Wish that was my age. That is the way we are back home. We are going home, heading home. Before around the corner, it rain. It was raining. Raining. See you later, guys. Thank you for watching. Have a wonderful day. Bye bye.